Jadi apa yang kita mau buat sebenarnya sepanjang sesi refleksi ini? Oke, ada beberapa soalan utama lah yang kami mau minta kamu. Jadi yang pertama adalah, apa cabaran yang paling kamu rasa masa kamu berdiri? Cabaran apa yang kamu rasa masa kamu berdiri dan mengajar tuh? Apa cabaran kamu? Boleh ditulis ya. Nanti akan dipaparkan di media. Lepas tuh, apa perasaan kamu lah masa kamu mengajar tuh? Lepas tuh, kami mau minta juga feedback tentang skrip dan buku panduan tuh. Adakah itu membantu? Oke, apa yang saya tulis dekat sini, cabaran saya tulis sini, ya cabarannya bagi saya eye contact lah dengan audiens. Pas yang kedua, takut audiens tuh diam. Kalau kita bercakap semua krik-krik, ya kan? Benar. Ya, macam tu. Oke, seterusnya pula kedua, perasaan. Ya, perasaan saya oke je, nice. Biarpun pernah ada sudah pernah biasa bercakap di depan, tapi still lagi rasa nervous. Oke, yang buku panduan tu kan dengan skrip tu, saya tulis dekat sini, ya membantu, terima kasih. But perlu cek balik lah, ada yang salah-salah tu kan. Itu je lah, overall semua oke. Untuk yang kalau dia cakap audiens senyap macam mana? Di situlah fungsinya kita bertanya soalan dengan macam si Dava ada buat lah. Yang kamu pernah nampak kah yang betul? Tapi ini betul sebab macam saya hari itu, ini juga bagus dia kalau kamu ada kawan lah. Hari itu kan masa kita mengajar di Jubilee, kau ingat kah? Itu kan bukan target audiens kami bah sebenarnya. Kami ajar form 1 sampai form 5, beda form 6. Jadi dorang memang agak senyap lah. Terus apa fungsi si Kelvina masa tuh? Aku bagi dorang jawaban, dorang pun jawab. Jadi kena ada lah. Jadi itulah yang bagus kalau di LD ini kan kamu bertolong-tolong lah. Oke, pertama cabaran saya adalah untuk berinteraksi dengan audience, especially untuk gain dorang punya fokus and interest dalam apa yang kita cakap. Sebab kalau saya jenis yang saya bercakap dengan orang, tapi when it comes to presenting, saya memang tidak kurang sikit lah. That is why I want to join this kind of things because I feel like I want to get out of my comfort zone. Slay, girl. So I will have to improve sebab memang setiap kali presentation pun semua benda yang sama juga. Lecturer pun akan cakap when I'm nervous I talk way too fast. And then perasaan masa mengajar saya nervous sebab saya rasa I was unprepared. Preparation dah cukup. Jadi tu yang macam nervous lah. So saya rasa maybe normal lah sebab kita belum rasa takut kalau kita salah cakap, salah bagi info, nanti orang akan ambil benda tu to go against us macam tu. And then feedback for the buku panduan dengan skrip. The buku panduan for me is very lengkap. Ada info-info termasuk semua yang dalam Google Drive tu lah. Terutama yang Kalvina buat tu, yang link-link semua tu sangat-sangat membantu. Suri pun lepas tu the script lagi lah sebab time tu pun kita kena bagi berapa 1 jam, less than 1 hour untuk prepare, but then the script sangat membantu. So for me, kalau script tu kalau kau bagi orang baca satu kali, orang tu boleh ke depan sudah macam tu. Yes. So macam it's a good thing lah sebab saya tahu susah untuk kita prepare satu modul yang lengkap macam mana yang kamu buat. So itulah, thank you for the buku panduan, the script, the tips and the semua ilmu yang diberi itu. Cabaran saya masa saya mengajar, saya memang nervous lah. Saya nervous lepas tu sebab selagi saya belum 100% confident dengan isi yang saya ajar tu, memang saya akan nampak nervous dan saya macam stuck gitu. Saya belum hafal lagi flow dia dan terutamanya hafal susunan stiker. Saya macam sangat depend sama skrip, masih lagi insecure dengan pengetahuan saya tentang ini benda. Lepas tu yang perasaan saya masa mengajar di depan pula, malam-malam nervous sama lah. Tapi makin orang engage, makin orang macam makin saya tidak nervous. Macam okay, ada yang kisah gitu yang dengar gitu. Terus makin natural. Lepas tu yang paling last kali buku panduan dan skrip itu ya sangat membantu. Saya boleh rasa kasih sayang yang kena curahkan di skrip sama buku panduan. Walaupun macam satu komen saya sebab saya try tengok di mana TYT kena lekat nih, macam saya tidak jumpa di mana Pat TYT Sabah kena lekat itu, mungkin saya temis begitu. Jadi masa saya dia macam yang di sebelah dia tiba-tiba ada sudah begitu, tapi tidak ada arahan untuk kasih lekat macam. Ya lepas tu tapi dia sangat-sangat lengkap lah, actually lengkap, dan buku panduan tu panduan je lah, kita pun boleh tambah-tambah, kita boleh kasih adjust berdasarkan konteks audience. Itu sajalah. Okay. Aku pikir cabaran yang aku rasa paling susah lah. Sebab apa yang kita cakap ni kan benda yang memang statik kan. Benda yang memang rules ada dalam negara kita kan. Jadi
aku pikir memang kena banyak berhati-hati lah untuk memastikan flow tuh betul-betul ya jelas dan ikut dia punya peringkat-peringkat. Kemudiannya perasaan aku masa mengajar, aku jujur aku bagi tahu kalau macam ada mau bercakap kan, kalau macam ada benda-benda yang perlu ke depan, memang sih perasaan gemuruh tuh sentiasa ada, berdebar, itu normal. Kalau tidak ada perasaan itu aku rasa dia bukan manusia. Ya, cumanya macam mana kita mahu mengendalikan emosi kita kan menghadapi cabaran ataupun cuma mahu mengeluarkan 1000 alasan. Nah, itu aku pikir yang perlu dikendalikan lah. Kemudiannya buku panduan dan skrip, aku pikir ini nampaklah keseriusan kawan-kawan Haimandak kan. Macam mana benda tu betul-betul diganyang, sifat skrip dan buku panduan tu sangat fleksibel. Benda ni sangat meraih kita yang baru mau belajar dan juga menandakan bahawa anak muda dan perubahan sosial itu sudah semakin berkembang kan. Nampak keseriusan kita untuk membuatkan kita punya masyarakat lebih baik, negara kita lebih baik. Jadi ya, sekian, terima kasih. Jadi cabaran saya masa mengajar, cabaran saya jenis memang kalau 1-2 kali insya Allah malu tu boleh hilang. Tapi saya jenis kalau saya sudah tersalah cakap, saya memang pandai retorik sudah tu. Pandai saya buat fakta sendiri. Begitu. Begitu. Jadi itu cabaran saya lah. Macam Sabir cakap, dia bersifat statik, kena ikut. Jadi kita pergi kedua, perasaan kamu masa mengajar di depan. Perasaan saya satu, saya suka bercakap. Tapi semalam memang gemuruh. Tak tahu kenapa ni, padahal suka bercakap. Itu satu lah. Lepas tu ketiga, adakah buku panduan dan skrip itu membantu? Sangat. Dia sangat membantu dan saya rasa kalau sekadar suruh copy paste macam mana Haimandak buat tanpa ada buku panduan, tanpa ada skrip tu, aku rasa aku akan bercakap dengan cara yang terlampau retorik lah, terlampau bombastik, hyperbola. Sebab memang style gaya aku mau sok-sok pandai kan. Jadi aku rasa buku panduan dan skrip tu dia sangat membantu dan dia bukan sekadar untuk tolong tenaga pengajar, tapi dia menunjukkan branding kau ada kuasa tu. Oh syek, aku Haimandak sampai sini. Terima kasih semuanya. Pertama sekali, nombor 1 cabaran. Bentang yang aku tulis je lah ya. Ya, macam biasa, walaupun kadang-kadang kami ni kan dalam komuniti, guru komuniti kan biasa kan mengajar di kelas apa semua. Tapi lain tempat ni, kadang lain dia punya feeling. Kadang-kadang macam ada momentum tu yang macam bergegas. Gini kan, apalagi kalau yang macam ini yang benda-benda baru kan. Jadi kebanggaan aku tu excited lah sebenarnya. Tapi ya, mau tidak mau kena cari aku punya poin ni kan. Macam kemarin sore kan banyak tolong kan, tulis. Memang kena inilah perasaan tu. Jadi masa mau mengajar tu memang ada sudah aku dia kawan-kawan yang lain kan sudah masing-masing dengan persiapannya kan. Jadi maksudnya tu semua tu excited tapi ada inilah perasaan nervous kan, buat persediaan masing-masing lah. Dan itu antara cabaran yang aku rasa penting adalah kita cuba menarik audiens untuk fokus. Itu menjadi cabaran jugalah sebab mau tidak mau sesinya ni panjang kan. Tapi kita nanti yang buat ni berapa 8 minit je, tapi nanti sesinya tu 1 jam, 2 jam kan. Jadi cabaran tu audiens tu supaya fokus ataupun supaya dia tetap maintain di situ, tidak meninggalkan kita di tengah-tengah kelas. Itu aku rasa akan jadi cabaran nanti lah. Cabaran lain, penggunaan bahasa yang sesuai. Macam tadi lah kan, semasa bentang tu pun aku cuba penjagalah apa perkataan-perkataan yang perlu. Seterusnya mengingat gambar sama kedudukan. Bagi aku ni satu cabaran untuk aku yang baru. Takut kan, so nanti kita tercakap, kita tak letak gambarnya pun kita serba macam rasa salah sudah kan. Jadi kita mau timing tu jaga. Itu bagi aku cabaran lah untuk yang sesi ni. Dan cabaran terakhir yang aku rasa yang aku ingat tu mengingat skrip lah. Cabaran tu aku mengingat skrip. So, skripnya ada kan, tapi bila kita sudah baca, kita cuba hafal ini, takut dia terlompat-lompat tu skrip lah. Karena nanti dia terus terlari pula ke tengah sudah. Perasaan ya aku excited, selain pada gemuruh apa semuanya, excited, gembira dan perasaan mau belajar lah. Kan aku tak tahu kan audiens lain-lain kan. Di kelas tu memang aku dorang panggil cikgu kan. Di sini sama kawan-kawan, nanti dalam komuniti sama komuniti kan, orang yang lebih berusia apa semua. Jadi perasaan mau belajar lah. Terakhir, tuan dan skrip yang sangat membantu. Terima kasih. Cabaran saya rasa satu ialah memandangkan tidak tahu kita punya audience, dia punya latar belakang macam mana. Salah satu cabaran yang saya rasa
saya akan jumpa, dan biasa jumpa ialah satu penggunaan bahasa yang sesuai dengan audience. Kadang-kadang kita biasa bercakap begini kalau dengan kawan, bahasa kita tuh lagi wow macam tu, kadang-kadang kita tercampur English, tapi mungkin kita kena ambil kira juga background audience yang hadir. Satu lagi ialah fakta, sebab bila kita bercakap pasal benda ni lah kan, pasal kerajaan ni, dia adalah satu fakta yang memang tertulis, yang kalau kita salah sikit je memang salah kita, bukan salah orang lain. Jadi fakta tu kena sentiasa cek juga. Perasaan ni lah ya. Saya sentiasa excited sebab saya suka berkongsi, tapi satu lagi selain daripada excited tu, saya risau. Risau sebab sama ada sampaikah tidak apa yang saya cuba sampaikan kepada audience, orang fahamkah tidak. Yang itu salah satu dia punya perasaan lah. And then buku panduan sama ada membantu kah tidak, dia membantu just to keep us sentiasa dalam flow lah. Dia takut macam yang tadi Syafi cakap, terlompat sana sini kan. So skrip tu sangat membantu dalam flow tu. Cuma buku panduan tu satu je, saya rasa kena cek bahagian, saya perasan bahagian judicial, perundangan, peringkat persekutuan, ketua hakim negara. Ketua hakim negara dia tidak duduk di mahkamah tinggi, ketua hakim negara duduk di mahkamah persekutuan. Itu kena double check. Part judicial is very tricky sebab dia ada layer-layer dia. Apa cabaran kamu masa mengajar? I think the biggest cabaran for me is myself lah. Sebab saya biasa bercakap two way je, and then saya lebih kepada writing saya sendiri. Kalau bercakap dalam depan, dekat depan saya macam kurang. Tapi saya rasa itu boleh diatasi dengan praktis, dengan banyak tengok kamu orang lah yang berpengalaman ni. Ada yang saya boleh ambil tips dari kamu orang. Ya, tanda mengajar. Sama apa perasaan saya masa mengajar? Of course nervous. Macam kamu tengok kemarin, macam saya pun dah tahu apa saya cakap. Tapi more to excited lah. Sebab saya pun someone yang suka sharing apa yang saya tahu. Dan dia macam encourage saya untuk tambah ilmu, top up ilmu saya sendiri. Dan check lah balik apa yang saya cakap tu, supaya saya dapat share something untuk kawan-kawan yang lain, untuk orang di luar. Kalau buku panduan dan skrip tu, ya sangat membantu. Dia sangat membantu lah. Tapi itulah saya rasa saya dan tenaga pengajar lain kena buat homework sendiri jugalah untuk kita punya penonton sendiri, terutamanya kepada siapa komuniti kita mengajar. Itu sajalah. Jadi sebenarnya kebanyakan kamu bila saya dengar tuh lebih kurang je. Kamu memang ada sudah itu excitement tuh dengan skill tuh. Tinggal kamu rajin baca sya sama latihan. Sekarang masanya untuk kita bincang pula macam mana kalau kita start mau masuk di community. Jadi ada di sini yang memang mungkin sudah ada community, macam Cikgu Sabir, Cikgu Pi memang sudah ada community-nya kan. Tapi mungkin ada yang lain belum ada. Nah, jadi saya harap ini soalan-soalan ini membantu kamu lah. Satu, mana kawasan atau kampung yang kamu mau share lah tentang kelas kau ada kuasa bah. Lepas tu kedua, berapa ramai? Macam yang kamu tahu ataupun mungkin ada yang tidak tahu, boleh next slide kah? Sebenarnya at least tenaga pengajar yang hadir ni at least lah sekurang-kurangnya melakukan 3 kali kelas fizikal lah. Maksudnya mengajar di community sebanyak 3 kali. Tapi pastikan orang yang datang tu adalah orang yang berbeza lah. Contohnya si Ali sudah datang kelasmu di hari pertama. Di hari kedua, bukan hari kedua, di kelasmu yang kedua janganlah si Ali lagi kan. Si Abu kah, si Kasim kah, siapa-siapa lah yang orang berbeza. Oke, seterusnya sekurang-kurangnya 10 orang ke atas di setiap kali kelas lah kamu buat. Ini orang bilang yang minimum lah kami buat. Dan sekurang-kurangnya 1 kali sesi rehearsal online lah bersama Hai Mandak. Supaya sekurang-kurangnya kami boleh bagi feedback kepada kamu punya, orang bilang presentasi lah. Bukan presentasi lah, perkongsian lah sebelum kamu turun ke community. Jadi sekarang saya bagi kamu masa berdasarkan soalan ini untuk jawab. Jadi bila kamu jawab tuh, saya buka juga untuk sesama kamu nih. Kamu mau buat bulatan kah, mau apakah, berbincang, berkumpulan kah. Yang penting kamu dapat bincang inilah. Selepas nanti kamu sudah bincang, terus kita akan letak di mana kawasan kamu mau. Oke, jadi ini pun kita akan kasih plot nanti bila kamu mau rehearsal dengan Hai Mandak. Oke, jadi masa kamu bermula dari sekarang. Sila. Jadi ini pula kita mau plan dalam selepas kita tahu siap bubar kan PRN, siapa yang mau mengajar hari bila. Yang 3 kali kelas tuh bagus juga kalau ada mungkin 1-2 kali itu kamu buat di selepas bubar. Tapi kan 3 kali itu sikit siapa. Kalau kamu mau buat lebih banyak kali lagi mantap. Ada sesiapa yang mau duluan kasih plot bila cadangan lah mau.
Jadi minggu pertama, sekiranya bubarlah, kita tidak tahu bulan berapa. Minggu pertama kita ada Dev dan Cikgu PE yang akan mulakan pembukaan, iaitu mengajar Dev di Tembutuan, Cikgu PE di Tawau. Minggu kedua pula kita ada 1, 2, 3, 4. 4 orang. Cikgu PE lagi balik di LD, lepas tu Mira di Cendrawasih, Dev di Taginambur, si Dah pula di Tenom. Minggu ketiga ada mahasiswa UUM, UMS, Unimas dan UM. Ini minggu ketiga. Lepas tu ada Mira di Sepagaya, Sabir di Kedai Kopi, paling selamat. Dan Shu dan Pika di Tungku. Jangan kau bilang di ruang tamu ya kau. Minggu ke 1, 2, 3, 4 pula. Minggu keempat ada Shu dengan Pika juga di Tungku. Tidak mau kasih kawan lagi? Mau lagi? Tapi kalau ini cuma anggaran, contohlah, tiba-tiba ada orang mau buat lebih lagi, sangat dialu-alukan. Tiba-tiba kamu mau naik kereta api, di kereta api lah kamu.